Hello. Hello, hello, i dam kim tek hiam, dam kim tek hiam? Tuni pen September kha 24 ni, 2025 ni hi na, Momno News, Washington DC panin a khatvei tangko thei i hih manin a hun nuam pia i biak Pasian minthang tawntung ta hen. Tuni pen Momno News nipi khat in a khatvei ta maw i neih hi in cin, tua ciangin a like and share bawl nai lote, tua ciang ka page follow a bawl nai lote na bawlsak un la, a sawt lo in Momno News kipan nuam hi ciangin a. In tua ciang tu sung teng pen US gam sungah zong thu tuamtuam piang maw, in deih loh penpen zong thu zong tampi tak piang, ahi zongin a, tu laitak pen i theihsa mah bangin a, tu laitak Conservative te i a muan mahmah le thugen siam, Pasian thugen siam maw, Mister Charlie, Mister Charlie kithahna vai tawh kisai in a tu laitak nung sung teng, nung nipi sung teng bang US gam sung teng linglong kei maw, in linglong kei in a, in tua vai tawh kisai in a, tuni zong bang update teng om hiam cih zong en to lai leng maw. In tua ciang ka Facebook pen tu laitak bel, tua ka Facebook, Ming Facebook pen tu dong ciang ngah kik nai lo maw, ahi zongin a hi ka page pen bel ka Instagram khawng pan a ki-run thei ciang a maw, in tua hang a tua lai pan a kong run hi na, in beisa hun in a thu tampi piang mah ta leh, tun Pasian in a thupha hong pia, ei hi lai ah Momno News khatvei bawl thei maw, in tua ciangin a i Kawlgam vai zong tu laitak hi Min Aung Hlaing kumpi le PDF te kikal thu tuamtuam, la tuamtuam zong om maw tu laitak. Tua ciang Min Aung Hlaing le a pawlte tu laitak amau yukaupoi bawl nuam a kitahlah kei uh in a. In tua ciang zong, tua teng zong bang teng om hiam cih en to lai leng maw. In tua ciangin a masa in a, tu nung sung tengin a US gam sunga thupiang ahi Mister Charlie nutsiat hangin a mun khempeuh ah zong dahna, kahna zong tampi tak om maw. In tua vai tawh kisai zong tampi tak lai sung ka suahsak hi in a, in a en ten zong, a sim ten zong tampi tak mu khin ni in a, a kappa pen tu dong ciang tua Robinson a cih pa maw. In tua pa bang pen tu dong ciang palikte hi ta leh, FBI te hi ta leh, tuate kiangah siangtak a bangmah gen nai lo dan in a kigen maw. In tua dan in a gen ding hi leng, a nungah tampi tak om tuak dan hi tuak maw. In theih loh tampi tak om, tua ciangin a nu le pa ding, unau sanggam a ding zong lauhuai ci in a, tu dong ciang gen lo dan hi tuak. Ei zongin a, a thah lam pen a lawmpa kiangah message puak maw. In tua pan a kumpi thuneite in a court ah tun in a, tun court ah amau tidan piak ding zah ciang dong maw. In tua pen tu laitak gel laitak uh hi cih tua update hi in cin, tua ciangin a kithuahpih pa a ngah a kingaih ci ni in a, a kingaih nu suak lo dia maw, a kingaih nu pen transgender i cih numei, pasal pan a numei suak pawl hi in a. Tua ciang a hi Charlie in a, amah Pasian thu tawh kituak lote honpi khat gen khia maw. In hih lai ah diakdiak in a gay vai khawng zong tampi tak, tua ciangin a lesbian khawng zong, tua ciangin a tua transgender i cih, tuate khawng zong tampi tak gen khia ahih ciang a, Tua hangin zong mudah a thadai tam cihte pawl khawng zong om thei maw. En tua cianga a thatpa pen bel gen kik leng maw. En amah pen a nu le pa pen Republican mah hi, ahi zongin ah amah pen tua Republican khol lo in amah pen rebel lam suak ahi maw. En a lawmnu zong pen tua transgender lam ahi cia maw. Cih dan tawh, tua cianga tu dong ciang mah court ah bang thu om hiam cih bel gen khia lian kei uh in ah. En ahi zongin ah tu dong ciang pen palikte tawh bangmah thugenna bel om maw. En thudotna thugenna om in ahi zongin ah man gen khia nuam lo. Cih khat tua kizasak ni mate. En tua khat hi in cin tua ciangin ah tua vai tawh kisai in ah zong zom to pah leng maw. En leitung gam bup ah dahpih maw, i dahpihna tua ciangin ah hih pen koi video tomno khat zong en leng maw. Okay. Chicken. Okay. Hih pen Charlie Kirk hong nutsiat zawh tak cianga leitung gam bup in ah a dahpihna maw. Tua cianga US gam sungah bel lawmte na revival tung kici maw. And revival tung kici in ahi zonga leitung gam bup, US gam bek revival a tung hi lo in ah leitung gam bup in zong lingdawng in ah leitung gam bup in zong dahpih maw. Kerze für Charlie Kirk, für deinen Widerstand, für deinen Einspruch. En tua kong lah pen Mister Charlie a si hangin ah leitung gam bup in ah dahpihna en, diakdiak in ah tua Christian gam tengin dahpih maw. En Christian gam tengin dahpih mahmah. En diakdiak a Christian a strong na teng. Tun hi ei Europe, ei Asian lam bang hi leh Tawng Korea maw. En Mister Charlie a sih ma deuh, a kikap luh ma deuh in ah nipi nih lai in ah Tawng Korea maw, South Korea lam pai to. South Korea lam pai in tua lai ah revival crusade khong bawl kei cih dan maw. En tua khat in tua ciangin ah, en amah pen leitung gam bup bek, hih lai ah US gam sunga mipil misiam hi ta leh i kumpite ni leng en zong ana bangci a, ana aku mahmah ci ni na, tua ciang i Pu Trump le i Pu JD Vance, Vice President JD Vance bang President a ngah theih nadinga a man tampi tak huh maw. Tua ciang amau ka ci uh sin hi ci amau ana gen khia maw. En tua cianga zong JD Vance bangin mah deihtaka panpih maw. En tua cianga tun tua ai tua kisai in ah tampi tak amau zong feeling na le tua khat om maw. Tua ciang hih video khat pen en lai liang in ah. pen hih bang a luang pen Vice President pan ah Utah pan a Arizona a puakna hi. In Mr. Charlie pen a sih zawh ciangah a thupit lam, a nasep lam kithei khia maw. Tua ciang a thugente zong ngai leng pen Pasian thu mah gen tangtang. In tua ciang amah pen khangnote vei in ah campus bang pen, campus 200, 300 bang ci mawk ahi ve. Sang naupangte tawh va kimu in ah debate bawl kei in ah, tua debate khawng bang hoihtakin ah en kik leng pen Pasian thu vive maw. En Pasian thu vive le Lai Siangtho tawh cih bang a man deng keuhkeuh maw, en gen keuhkeuh ahih ciangin sang naupang teng bangin bel tampi tak khantohna maw. Tua ciang hih lai-ah pen khangno tampi tak zong biakinn tung nawn lo maw. En tua teng pen a man deih taka sam kik in ah khangno tampi tak piangthak bek tham lo a biakinn tung kik cih dan hi in ah. Tua ciangin ah hih Liberal lam, hih Democrat lamte tawh bel amau tampi tak a muhna uh kibang lo maw. En tua Liberal lamten bel amau hih Pasian thu um lo a tamzaw in bel maw. Liberal lam le Pasian thu um lo a tamzaw in bel diksak khol lo, zong deih khol lo. In suanlup ding zong a gelgel le bangci a vaihawm om pawlkhat om cih dan hi in ah. Ahi zongin ah ei Pasian umte le hih a diakdiakin ah conservative lamten bel pammaih kisa maw. In amah hangah khangno tampi tak piangthak, khangno tampi takin ah biakinn tung kik ci mawk ahi maw. En pammaih mahmah khat in ah kei bang mu ing maw. En tua kong lah pen President, Vice President ten ah a sih zawh ciangin a zahtak piakna hi maw. En tua ciang memorial service gen to leng memorial service pen a en million 100 bang pha ci maw. En 100 million bangin en ci. En tua pen leitung gambup ah a kituat ciang maw. En internet vive pan a ki-en, lai pan a ki-en pen 100 million bangin en maw. En tua lai pan a Vice President in thugen masa tua ciangin ah minthang, mi minthang tengin ah gen in, tua ciang i President Trump in zong thugen maw. In President Trump in zong thugen. Tua ciangin ah a zi thugen bang pen bangci a kilainatpih mahmah in, tua ciangin ah a thatpa bang pen a mawhna ka maisak hi ci a gen tak ciangin mi teng bang khitui luang ngeingai cih dan maw. In tua ciangin ah a memorial service sunga maw, in mi bangzah pai hiam cih khawng zong themkhat en lai leng. Tua ciangin ah tua hun sungah En thu lamdang le thu tomtom piang maw tua lai-ah. En amah i memorial service mi bangzah tam hiam cih themkhat en leng maw. Hih bang pen President pa le i President Trump le Elon Musk kitukhawm kik maw, maw, kiho kik. Who created us, who loves us the most, and nothing that you can do can ever make him love you any less, any more. Can we give him just about 30 seconds of our Tua ciang hih memorial service i a thu ciatciat pen hih stadium sungah 70,000 pan a 100,000 kikal kici maw. En tua ciang a pualamah a vekpi a kigawm le pen 300,000 bang pha ci maw, tua lai a kah pen. Tua ciang a pualam pan, a pualam zong tam zong kam lai. In tua ciang a thu ciatciat nihna pen a kipat a kipan nai bangzah hiam a sung Pasian phatna bekbek kinei maw, praise and worship bekbek kinei. In tua ciangah hih Mr. Charlie i memorial service pen US gam sungah a piang nai lo le a nasa pen praise and worship kibawl maw, Pasian min kiphat ziahziah hi mawk hi ve, hi pen maw. Nasa mahmah. You take it away. So I throw up my hands, praise you again. One more time. So I throw up my hands, praise you again and again. All that I have is a hallelujah. Hallelujah. And I know it's not much, nothing else is for me. Hi lam hi pen a pualam maw. En a sung lut nawn bang a tansi hi zen e. A natset dan maw. Tua ciang hua lai a Secret Service te nong tung panen maw. Wow. En US gam ah bel revival pi a tung hi mawk maw. Nasia mahmah. En mi pen hizah khang lo. Hizah hi Charlie hang a pen mi hizah khang lo cih pen bang ci a, a lamdang mahmah maw. En revival pi a tung, en Pasian thu lam hi ta leh, a mo i minam vai hi ta leh maw. En hi Charlie hang a in ah US gam sungah revival. A lunglut huai zong tam mahmah maw. En tua lak panin ah a zi maw, Erica i thugen khat hang a pen mi teng lungsim uh tampi tak a ling hi ta leh, tua ciangin ah lamdang a sa hi ta leh, tua ciang a pakta hi ta leh tampi tak om maw. En tua khat themcik khat. My husband, Charlie, he wanted to save young men just like the one who took his life. pa dan a khangno tampi tak aman honkhia nuam maw. In a diakdiak in ah khangno a paikhia le ta leh, khangnote lamman tawn ni ngei zong in ah Pasian thu sungah nungtan nading. That young man. That young man. On the cross, our Savior said, "Father, forgive them, for they not know what they do." That man, that young man, I forgive him. Pasian in ah mawhna a neite a mawhna a maisak mah bangin ah ka pasal a thatpa pen mawhna ka maisak hi ci hi. I forgive him because it was what Christ did and is what Charlie would do. The answer to hate is not hate. The answer we know from the gospel is love and always love. Love for our enemies and love for those who persecute us. Itna maw, in a diakdiak in ah itna genkhia maw, in ama ding mah hamsa mahmah ding maw, in tua bang bel lamdang kisa maw, tua gen khit tak ciangin ah zong kipakta zong kizahtak ci ni in ah, a pasal thau tawh a kap lum pen aman maisak ing ci ama i kam pana a genkhiat maw. In tua ciang a nunung pen in ah, tua a memorial service man nading in ah Pu President Trump in thugen in, a thugen zong ngai leng maw, hun i ngah ciang ngai ciat leng, thupi le bangci a theihuai tampi tak om in, tua ngai dau dang non kei na zong in ah, a nunung pen pen a, ama bawl khat maw, in Charlie i zi maw, Erica bangci heh nem em cih pen, tua pen zong thupi kisa in ah, tua hang a zong, tua lai President zong, President Trump i, tua lai ama i a bawlkhiat teng zong Charlie, we all want to thank you. We want to say a very loud God bless you, Charlie. God bless you for what you've done is incredible. And God bless Erica and the children. God bless the United States of America. And could I ask Erica, please come out. Erica, please come out. Thank you. Tua ciang Mr. Charlie pen bangzah ta a thupi a maw, bangzah ta a gam a ding hi ta leh, i Pasian a ding hi ta leh bangzah sem hiam cih pen kilam kimukhia maw, hih lai pan a kimukhia. President pan liang hen na i bang a thupi bawl cih mawk pen US gam sungah a piang ngei lo thu khat hi, zong a om ngei lo thu khat hi maw. In, tua ciang a, tua ciang a nunung pen pen a, Hih pen Pasian min a phatna uh maw. I know it's not much, but nothing else. Meeting khat bangin Pasian thu phat cih maw, na sia i pen maw. Tua ciangin a hih Mr. Charlie hangin a US gam sung bel khanlawhna a piang hi. En, hih hua lam a ten bel zong Liberal lamte le Democrat lamten bel zong za nuam khol ken cin ahi zongin a, hih pen a piang taktak thu hi. En a piang taktak thu hi maw. En tua ciang zong thupi mahmah. En tua zawh ciangin a bangteng piang hiam cih khat en lai lengin a, tua zawh ciang a maw. En tua zawh ciangin a, tua thu a pian zawh ciang a, memorial service zawh ciangin a, hih bang hong pai kei, hong pai kei na. Hih pen University of Minnesota a kizom sawk maw. Ama i nasep pen Turning Point USA ci maw. En, ama pen organization pi khat bawl in tua pen Turning Point USA hi na. Hih a Turning Point USA pen tun a zi Erika hi na. Aman tun tavuan la kik maw. Tavuan la kik hi na. Tun hih a masa penpen a University of Minnesota ah sang naupang 2000 bangin a pai a maw. In a Charlie cia a ong zin maw hih pen. Hih pen a memorial service man zawh ciang a kibawl masa pen hi. Hih pen Minnesota a masa penpen kibawl in a. Tua ciang a Charlie pen a kikaplup zenzen hangin a, ama i nasepna teng pen kizom suak maw, kizom suak. In tua khat hi in cin. In tua ciang hih Charlie vai tawh kisai in a zong bangci a, a theihuai tamtam zong honpi khat om maw. In tua lak pan a, a diakdiak in a, i Erika in a, a pasal thatpa a mawhna a maisak vai maw. In tua pen minthang mahmah maw. In zong lamdang kisa maw. In tua khat om. Tua ciangin a, hih lai a Charlie pen a lawmte i thugenna khat ah Lai Siangtho tawh nungta. Tua ciangin a thugen ciang Lai Siangtho tawh gen. In tua ciangin a Charlie le Erika pen amau family first ci-in a, innkuan masasak maw. In tua khat om. In tua a lawmte na zong a thugenna teng maw, tua teng hi in cin, tua ciang a theihhuai, na khaw a theihhuai bangteng om lai hiam cih ngen lai leng maw. In tua lak panin a theihhuai tua zawh ciangin a dang news pai leng maw. In tua ciang hih lai ah i themkhat en to sai lai leng maw. In lai ah, in a, Topa Jesu in a, amah a thatte maw, in a mawhna a maisak mah bangin a, ken ka lawmpa a thatpa ka maisak hi ci a tua maw, tua khat om. Tua ciangin a Turning Point USA pen minthang tektek in a, a memorial service man zawh ciang a Nidang in ah inquiry ci in ah thudong maw, thudong nengneng pen 60,000 bang a om hang in ah tun 120,000 bang kah to hi ci. 120,000 maw. Oh, hi lo lai. Oh. 60,000 pan in ah, 120,000. 120,000 kah to maw tua inquiry. Tua khat om. Tua ciang in ah tun House ah, hi zong pen, hi Charlie, Mister Charlie tawh kisai a news honpi khat, tuni vel honpi khat ngai kha ni in ah. House ah tun Republican te in ah proposal khat bawl in tua pen bang hiam cih leh, US te i sum tungah Mister Charlie i lim tuangsak ding maw. In tamzaw bel president banah khawng i president le tua ciang mi minthang zaw deuh teng i man khawng a tuangsak uh hi in ah. Tun hi House Republican te in ah proposal bawl maw. In US te i sum tungah Mister Charlie i a lim tuangsak ding maw. Tua khat om. En tua ciang hi pen den a gen khin ang maw. En tua ciang Turning Point USA in ah campus tengah tun memorial service bawl kawikawi maw. Tua khat om. Tua ciang in ah hi Charlie i a memorial service lai pan a ki-en pen 100 million bang ci mawk e. Tua ciang a leitung gam bup ah hi pe hi za a ki-en pen om nai lo hi kici maw. 100 million in en. Tawm het lo. Tua ciang hi bel White House te suahsak hi in ah. I pu Elon Musk le President Trump kiho in, lawmten bel Charlie in ah a lim tawh kikhiak kici hi in ah. Hi lai a maw masa pen a kina khatna maw. En dena bel dena hi bel gen khin ang maw. President pan ah a hehnepna in, tua ciang in ah hi leitung gam bup in ah thupi sa maw hi America in ah ama i mawhmaisakna cih pen, tua pen leitung gam bup in ah thupi sa maw. En tua khat om. En tua ciang in ah tun Turning Point USA pen Mister Charlie om na lo hang in ah a zi in makai suak ding in ah campus teng a pai ding in ah tua debate bawl dan mah bawl ding maw. En ahi zong in ah ma, nidang zah in ah kisei uansa ding hiam bel thei lo maw. En a hang bel, amah pen thugen siam maw, thugen siam ahih ciang a, miten zong pakta maw. En tua ciang a, tua ahih ciang a tun Turning Point USA in ah a zop kik hang in ah amah zah a thugen siam om ding hiam kici maw. En tua khat om. En tua ciang in ah White House te in ah i president a suakte i, president te a suakte i man teng pen tun White House ah koih in ah mi khempeuh a theih nading koih hi ci maw. Tua khat en lai la. En a aw bel pai kei in ah. In ah Clinton, ciang Bush, lai Obama, Trump, Mister Biden. Mister Biden pen a lim kikoih lo in ah auto pen kikoih ci. Auto pen i thei hiam maw? Auto pen i cih pen bang hiam cih leh, tun i President Trump bang in ah executive order thu le, ahih kei leh na khat thu le ama i a pen mah tawh thu ngiatngiat, a khut mah thu ngiatngiat hi ci. Ahi zong in ah Mister Biden, President Biden in pen a khut tawh thu ngei lo in ah auto pen maw, auto pen i cih set tawh ama i lemman a kithuna. Tua hi in ah President Trump in zong ama i election lai zong tua genpi khat a gen hi in ah. Tua ciang a, in President Biden i, former President Biden i a lim tuan nading a auto pen koih hi ci maw. Tua khat a. In A lim tuangsak lo, audio pen tuangsak. Tua pen tu laitak White House ah a kibawl laitak maw. En tua i ciang White House sung bang a lut thei a om a, lilai bang tu laitak a pai thei a om a leh na na en leu cin tu laitak hih pen a sehuan sahuai khat hi maw. En, tua khan lak nuam ing. Tua ciangin ah President Trump pen UN ah thugenna nei maw. UN ah thugenna nei in ah, ka Facebook ah zong ta ing in ah tua pen minute 50 bang thu tampi tak genkhia in tua pan zong den ciang bangteng gen hiam bel zong bel na khat ni na hi video them khat, hi lai a khat, tu laitak a minthang vangvang khat ong lak nuam, ong lak lai leng maw, ong lak nuam lai ing in ah. Stopped right in the middle. If the First Lady wasn't in great shape, she would have fallen. And then a teleprompter that didn't work. These are the two things I got from the United Nations, a bad escalator and a bad teleprompter. All I got from In President Trump in ah UN pai laitakin ah gentheih haksatna le ummawh lopi piahtana ci ni, nam nih tuak ing ci maw, nam khat pen ama i First Lady tawh pai laitak a pen a elevator pi maw, in a dat lekha pi kikhawl deh, khawl maw, khawl le ciang a UN te kheng a bang hang a hih dat lekha lomlom khawl nang niam ci a gen. Tua ciangin ah a thugen laitak a mic pai pak lo. In tua tengel i President Trump i UN ah amah i a tuih cung maw. In tua ciang a UN ah tutung a tuih cung nam nih ngai ing ci maw. In a mic pai pak lo. Tua ciangin ah dat lekha maw, in dat lekha pai pak lo. In dat lekha a pai laitak a pai lo hi lo zong ah khawl dih. Khawl dih ciang a tua khan experience nam nih ngai ing ci maw. In tua ciang den ciang a thugen teng bang teng nam ci en to lai leng. In a dang news a bel i Mister tu ni bel Charlie ni ci ni na, Charlie, i Charlie News bek tham lo in ah i US News ah bang teng om lai hiam cih leh, i President Trump le First Lady pen UK gam a pai maw, UK gam a pai in ah, in tua lai ah Shell kumpipa tawh kimu maw. In tua ciang Assistant Minister tawh kimu. In tua lai ah maw deihtak a, hi tun hi video bang en leng deihtak a kidawn maw. In tua zong na na en leu cin ka Facebook sung maw. In tua khat om. Tua ciangin ah den a Charlie News tawh kizom a pen tua ABC thugenpa minthang mahmah e, Mister Jimmy a cih pa na, hi Charlie vai thu a gen pen dik kisa lo maw. In gensia suak vem, tua gensia tua pan amah i a thugenna pan zong kikhawlsak phot in, tua ciang ama show zong themvei khawl maw. In tun bel bawl kik khuan kipia in ahi zongin ah, nidang in ah tua Netflix cihte pawl, tua ciang a i broadcast pawl khat in ah khahsak nawn lo maw. In tampi tak sum suak vem maw. Tua ciangin ah Senate te in ah October kha 14 ni pen Charlie, Mister Charlie phawk ni ci in ah ciapteh dingin ah tua kipsakna nei hi ci maw. In tua khat om. Tua ciang hi zong view tu laitak pen ICE te pen tu laitak ICE te le hi Democrat lam ci ni in ah Liberal lam buai ci ta buai laitak hi in ah. Tun hi ICE te i paina lampi teng bang khakcip uh hi ve. Tua khakcip tak ciang hi lai ah palikte maw, hi in a champion ning ning zit palikte in ah tua lai bangci a siansuahna uh maw, lampi siansuah in ah honpi khat zong man uh in tua lai ah maw. In Tua khat om, US News. En tua ciangin ah Trump gold card a cih maw. En tua pen 1 million tawh kilei thei ding ci a nung a executive order thu hi in ah. En tuate pen a lei peuhmah pen US gam sung lut le amau green card kipia pah maw. En tua pen hi business visa dan hi in ah nung a H-1B visa tua pen tua a sa thu a zat thu hi in ah. In tua lo pen million 2 man om lai maw. Tua ciang million 5 om in tua bel Trump platinum card cin tua bel khahkhia nai kei in maw. In tua ama i Trump gold card pen a la peuhpeuh in ah annual fee pen teng 1 pia ding ci maw. Kum khat teng 1 piak kul. In ah US gam sungah sipuai sem thei, green card kipia ding. In ahi zongin ah sum nei khempeuh a lut thei hiam cih leh lut thei lo. In background deihtak check ding maw. Tua background a ongte bek in ah pia thei cih khat maw. In tua ciang hi zong ka gelh hi in ah Mister Charlie hangin ah US gambup a khanlawhna tung, leitung gambup in ah linglawng zo maw. In a sih khit ciangin ah a thupitna le a nasepkhiatna kitheikhia maw. In tua khat in cin tua ciang a dang news a la ka suahsakna sungah US news sungah. Tua ciang hi breaking news a ka suahsak khat pen bang hiam cih leh a tun hi Palestine pen gam khat a ciapteh ding a Canada tawh, Australia tawh, UK tawh, Portugal tawh cin a. Tua nung pen a French pintit in zong tua ciaptehna nei maw. In hi vai bel a diakdiak in ah President Trump bang in ah nong uah a thukim zo lo maw. In a diakdiak in ah Israel ten ah Gaza sung pen leilam panin ah do kei un maw, leilam panin ah lut kei un. A diakdiak a tua nungsungte a do pen vanlam tawh do maw. In tua leilam pan a do, na do ua, na lut ua leh Palestine gam khat in ah ka tangko khia ding hi ci a tamzaw pen hi EU sung maw, Europe sunga, Uyopa Tumeka sunga ten ah a gen uh maw. In tua ciang a Israel te zong hi ground invasion ci in ah, in hi leilam pan a lut takpi maw, tua lut takpi zawh ciang a UN hi General Assembly ma deuh in ah, dena ka cih gam teng in ah Palestine gam khat hi ci a tangko khia maw, ciaptehna. In tua ma bel hi Palestine pen Israel te khut sunga om, Israel te khut sunga maw a om hi na. A yong nidang pekin bel Israel gam khat, Palestine gam khat cih banga omsak ding cih pen UN te i tawa tung i chat khat bel om maw. Ahi zongin ah US lam te na hi President Trump bangin bel hi Hamas migilote a panpih le mun a piat a kibang ding maw. In tua ciangin ah buaina pen gol tektek zaw ding hi ci maw. In tua khat om, tua news khat om maw. In tua ciang tu laitak a minthang vangvang khat pen bang hiam cih leh, hih lai-a breaking news a zong ka suahsak hi in ah, naupai laitakin ah Tylenol tua a kaikhia piau se maw. Lutang natna cisaiza Tylenol a nenete pen a tateng suah ciangin ah autism i ci maw, ADHD a kingah thei hi ci in ah Pu Trump kumpi in ah administration in ah tangko khia uh hi ci maw. Hih pen Fox News bang pai leng a video bang om zawzen maw. In a video pen nai minute 50 khawng a thugenna hi in ah Pu Trump in ah. In hih bel a diakdiak in ah Trump kumpi khut nuai a om maw. In Health and Human Service te i tangko khiat hi in cin. Ciang President pan Trump in zong na tangko khiat hi maw hih pen. In tua ciang a hih pen amau tua ciang a autism i cih pen pawlkhat ten bang hiam ci in ah a dongdong zong min cin. Naupangte tawh a mo kizopna communication lamah tha nem uh maw. Tua ciang amah guak bek om nuam, mi tawh kithuah nuam lo. Sang khawng kah le zong lawm nei lo maw, kuamah ngai lo. In tua ciang ADHD cih ciang a attention disorder ci-in ah, naupangte pen amau a sang sungah zong a lai khawng zong kinmel lo maw, a yong saih zo lo cih dan maw. In a diakdiak in ah kizopna communication pen bel a ne in ah, tua khat, tua yoga nei maw. In hih yoga pen koi lai pan pai hiam ci-in ah scientist te in ah, hih US kumpi sungah om scientist te in ah a zonzon tak ciang ci, naupai laitakin ah a nute in ah Tylenol tam a nete pen a tate a suah tak ciang autism ngah tam hi ci. Tua ciang a US gam sungah ci mah hi pen, naupai 60% bangin ah Tylenol ne uh ci maw. In tua ciang a Tylenol a ne khempeuh zong a tate tua dan a, a ne maw ci leng la na hi lo sam lo maw. In a kamsiate in ah tua autism a ngah uh hi in ah. Autism ngah naupangte pen naupangte tawh kibang lo maw. In tua den ka cih mah kizopna a ne, tua ciangin ah attention disorder nei maw. In lai sungah a yong saih zo lo cihte pawl hi in ah, tua ciang a Tylenol company lam pan bel hih pen man kei maw, hih scientist te pawlkhat i muh, hih pen a muhkhial uh hi. Hih pen man kei ci-a nial kik uh maw. Nial kik uh in ah, ahi zongin ah tu laitak put i Department of Human Service khutnuai a om scientist te i muhkhiat le Food and Drug Administration te i tangko khiat maw. In a tangko khiat lai bel zong, tua Department of Human Service i Secretary pa le Pu Trump i tua tegel i a tangko khiat hi in cin maw. In tua khat om. In hih pen mi tampi takin thukim zo lo pawlkhat, tua ciangin ah World Health Organization, WHO ten zong hih pen man kei ci-a nial uh maw. In ahi zongin ah WHO bel tu laitak US te lut lo maw, tua pan a paikhiat zawh, Pu Trump kah zawh ciang paikhia maw. In cih dan hi in cin, ahi zongin ah a tuak ngei om maw. In pawlkhat ka zak kiukiu bel ei mi sung zong tua hih autism nei pawlkhat ki-om maw. In tuate pen a kan tak ciang a hi mah ei, a nute in ah a gai laitak a Tylenol nak nek mahmah maw. In tua pan a, tua a tate pen tua dan in ah a suak tam hi ci maw. In tua ciang hih pen kidop ding khat hi maw. In a man le man lo, pawlkhat a thukim om ding, pawlkhat thukim lo om ding. Ahi zongin ah naupaite kidop huai hi maw. Naupaite kidop huai hi ci. Ei sungah zong a thuak ngei le piang ngei om ahih ciang, tua zong kidop huai maw. Tua ciangin ah naupai laitak Tylenol nete maw, kidop huai hi ci maw. Tua khat om. Tua ciangin ah i Pu Trump pen, President Trump pen, President suah ma a nihvei kithah lup ding a a kigel maw. Nihvei kithah lup ding a kigel hi in ah. In a masa pen a tua Palm Beach, Florida ah golf a sat laitakin ah. In tua chungpo sung pan a khat in ah rifle tawh kap ding a, a na gim hi in tua pen palikte le Secret Service te in a muh ciang a man maw. In tua kha, khatna, tua ciang a nihveina pen den a thugen laitak tua Charlie dan mah kikap in, Pasian in kem in ah, hi a bil bek kha maw. In Mister Charlie bel a kamsiatna i a lawl maw, hih lawl pen paih let suak in tua pan a, a hing nawn lo maw. In tua lai sawei lo si pah, nusia pah ci ni in ah. In Pu Trump bel tua a nihveina a kinakna, a kikapna pen a bil maw, in a bil bek kikap kha in ah. In tua ciang a masa pen a tua hih pa Mister Ryan a cih pen, tua pa pen kiman maw. In tua pa pen kiman in ah, a muh nga tawh maw. In tua pen suacia kiten hi in ah. Tua nga a, a vekpi in ah mawh hi ci in ah, jury maw, tia tu cite in ah tua sungphiat hi ci. Tua tia tu cite in ah mawh hi ci a, a khensat a simkhiat zawh tak ciang amah le amah kithahlup ding a pen tawh maw, i ball pen tawh a lawl amah le ki-at kisun hi ci. Ahi zongin ah palikte in ah manman maw, en tua khat om, tua President Trump, tua ciangin ah dena President Trump in ah UN ah a thugenna maw, en ama kumpi sep sungin ah kidona sagih khawlsak zo ing ci. Tua ciangin ah kei pen i Peace Nobel Prize bang a ngah dingin ah kilawm ing ci. Tua pen ama genkhenna maw, en tua pen ama genkhenna a khatna, a nihna pen dena maw Palestine gam ciaptehna, Palestine gam khat a ciaptehna thu pen thukim keng ci a genkhenna maw, dena, en dena zong tua pen gen ang, genkhen ang maw. En Hamas mi kilote a panpih tawh kibang ni, tua ciangin ah US te in ah thaukhan lo maw. En tua ciangin ah tun Europe te kiang bel Russia te pen nasia takin do un, mun tuamtuam pan do kipan un. En tua ciangin ah Russia te i sathau peuhmah lei kei un ci maw. En tua ciang Russia vanleng peuhmah pen NATO gam sungah lena le kapkhia un ci maw. Tulaitak a buai hi e. Russia vanlengte tua NATO gam pawlkhat ah leng uh in ah, tua pen tun NATO teng kipawl in ah hawlkhia ngeingai maw. En Pu Trump in bel kapkhia lel un a ci maw. Hi pen ei gam pen cucaw hi maw, bang ci a, tua pen tua ciang kapkhia un ci maw. En tua ciang a thugen khatna pen bel Ukraine te in ah amau i gam teng pen deihtakin ah tun la kik lel un maw, la kik dingin ah kingah kik lel ding hi a ci man maw. En do kik ding a ci hi in ah. Tua ciang a nung a i puten tawh a thu kikupnate khong bel bang ci a, a kizang thei tam pha lo dan hiam bang hiam maw. En tun Ukraine lam deihtak a panpih kik ahih ciang maw, tua khat om. En tua ciangin ah gam tuamtuam a US gam sung lut teng maw, guk lutte, tia mun a hong lutte pen hong lutsak nawn kei un, ko zong thuak lam mahmah ung a ci Pu Trump in. Tua ciangin ah guk lutte pen kipuak kik ziahziah in tun million 2 bang kipuak kik khin hi ci maw. En tua khat om. Tua ciangin ah hi khuahun bel amah hi climate change bel, hi khuahun kikhelna pen amah thukim zo lo dan hi tawh maw Pu Trump. En ahi zongin ah tua pen a tuampi khat ci ni in ah, en tua bel a Republican sung le Democrat sung long a muhna uh kibang lo maw. En ရာသီဥတုပြောင်းလဲမှု cihte pawl pen bel man lo hi a ci nuam pian maw. En ahi zongin ah tua huihpi nung tulaitak ရာသီဥတု pawh pian khong pen amah tua ရာသီဥတုပြောင်းလဲမှု tawh a kisai ding hiam cih khat zong maw. En tua khat zong om. Tua khong zong genkhia maw. En thu tampi tak genkhia tua a UN lak pan a gen. Ciangin ah hi pen i TikTok tua video, tua tomnono kikhahkhia application pen minthang mahmah hi in ah. En hi TikTok pen amah Sen company te nei hi in ah. US gam sungah ang tun tak ciangin ah, US gam sungah sau pi tak kizang khin hi e, ahi zongin ah nung sung teng Congress panin ah kham ding maw. En US gam sungah hi TikTok pen zang lo ding kham ding ci a a khensat pen bel President Trump a kah tak ciang a man bel TikTok pen a man thupi sa maw. En zong a man zong zang in ah. En tua ciang a bang mai ta le hi pen paikhiasak nai kei ni ci in ah. Amah i executive order tawh TikTok pen US gam sung a om lingleng ahi ve. En tua ciangin ah a lei nuam om hiam ci a man zonsak zonsak in ah. En tua nunung pen ah a lei ding pen tulaitak Pu Elon Musk tungah a tuang maw. En leitung gambup ah a hau pen mun a ngah ahi Larry Ellison i neih Oracle company na lei ding maw. In tua pen Pu Trump in a sawt lo in a kipsakna nei ding maw. Tua ciang a TikTok pen a tomin gen leng US te i neih sang suak ding maw. In tua ciangin a hi Dallas, Texas a om, Dallas, Texas a om ICE, Immigration and Custom Enforcement zum ah kikapna piang maw, tua lai tua thong ah kikapna piang in a, in tua lai ah nih si in thum liam ci maw. In hih vai pen vel tuni a thupiang hi in a, tua lai ah kikapna piang in a, tua a kappa pen sniper mah zang maw. In tua sniper tawh a kikap zawh tak ciang khat kap lomna nih, tua ciang thum liam in, nih liam in a, in tua zawh ciang a palik ten a tua a kappa pen kap. In tu laitak pen ICE officer te pen i lai bel ken kido kisim ci in a, Kawlpau in gen leng bel kitaihkhaih ci ni maw. In kisim maw, kitaihkhaih in, 1,100, 1,000, 1,000 ya khai nung. In khang maw. Tia ya khai nung hi lo lai, 1,000 ya khai nung khang. In a gen nopna bel ICE palikte pen bel tu laitak deihtak kido in kitaihkhaih in a tamzaw bel liberal lam hi, Democrat lamte i tatna in a kigen maw. In tua khat om US News. Tua ciang US News ah lai ah a theihuai pawlkhat bang om lai hiam ci en lai leng maw. In lai ah hih bel dena Pu Trump le dena Tylenol vai maw lai ah. Hih lai ah tangko khiatna hi in cin. In tua ciang hih zong big news pi khat hi in a, Pu Trump in a executive order 2 in a, Antifa pen bel domestic terrorist organization in ciamteh hi ci. Hih bel left wing te i organization pi hi in a. A beisa hun a pen inn khawng hal, na khawng susia, mi khawng that, ciang a sanda piah in, tua na sanda piah ciang zong hoihtak piah lo maw, inn khawng hal mang, tua ciang zum khawng hal mang cih dan a bawl hi in a. En, tuate pen hih left wing lam ci leng bel amah hih Democrat lam suak vem maw, hih liberal lam suak vem. En tuate i kipawlna khat hi in a, Antifa a ci. En tua pen terrorist organization a ciamteh hi ci maw. En tua pen ciamteh dingin a Pu Trump in a executive order 2 hi ci. Tua ciang a dena hih Jimmy a cih pa maw. En Charlie a gensia pa pen ABC te in a themvei a khawlsak hi in a, tun bel thu khawng gensak kik in a, show khawng bawlsak in a, ahi zongin a lai ah Nexstar cihte pawl in khahsak nawn lo maw. En tua ciang hei bel dena gen kei dong in a Pu Trump a kaplum ding a hanciam pa maw. En tua ciang hih pen North Carolina thu hi, North Carolina hih Irina a cih hih nu pen Ukraine refugee hi in a, hih nu pen mivomte khat in a meileng tungah dawtlum maw, in thatlum. In tua vai tawh kisai a zong i Pu Elon Musk te pawl in zong million 1 amah i lim teng suan koikoi nading ciam tua pia maw. In tun hih North Carolina a lawmaker hi in a, hluttaw matte in a Irina law ci in a, tua pen kipsakna nei in a, diakdiak in a tua hih North Carolina sunga zazuan mu teng pen deihtak a amau siansuah ding ci maw, tua law bawl ngiat uh maw. En hih nu i min pua a law bawl maw. En tua khat om. Hih lai-ah dena Dallas ia ICE zum a kikap pen thum kikap pen nih si maw. Nih nusia maw. En tua vai tawh kisai. Tua ciang dena ICE zum a kikapna a thautang a mu pen tua lai anti-ICE ci a a laigelh hi ci maw. Tua khat om. In tua ciang, tuni ciang dong US gam sung pana guklutte, tia muana omte a kipuak pen million 2 pha ta hi ci maw. Tua US ni hi million 2, tia muan anglutte million 2 kipuak ta maw. In tua khat om, tua a theih huai maw. Tua lo US New, US New bel zong theih huai tuamtuam om mah le zong, tua ciang hih lai pana theih huai themcik khat US New maw, them khat hih lai gen lai leng. Tu laitak pen kumpite na pension na thei ding kum pen khan lo ding ci maw. In US gam sungah pension i lak theihna kum pen bang hi, bangzah hiam cih leh kum 62 cianga claim thei maw. In retirement ina, in kumpite ciapteh pen kum 67 dong sem thei maw. Kum 67 cianga pension la ding maw. In ahi zong ina kum 62 ciang ina, tua retirement pen full a ngah ding maw. In tua khat om, tua ciang US te na tua pen khan kei nung ci maw. Khan kei nung ci. Tua ciang hihte bel gen khin ang ina, ni tu vai zong gen khin. Pu Trump i a thugen teng maw. In hih lai a UN a dena, UN vai zong gen khin maw. In tua ciang a tuni bel US New honpi khat, tampi khat le i Mister Charlie i thu teng le US New honpi khat kikhuh le ei, bang ci a, honpi khat, thuthak honpi khat maw. In kiza ci ni na. Tua ciang i Kawlgam news lamah zong pai to suak leng maw. Tua ciang ina, tua Mister Charlie a thatpa zong tu laitak bang ciang thu kibawl hiam cih zong mate ka Facebook pan ina update ing bawl ning ina, tua ciang ka Facebook nana pai zel le uh cin cih maw. In tua ciang ina, a tua update kibawl ding hi ci. Kawlgam news a bel lawlaw latlat ina, Bamauh khua maw, hih pen Sagaing Taing Bamauh khua hi ina, hih Bamauh khua a cih pen hih Kachin nesat lam om maw. In tua pen hih Tawlangyi Tapawngsuh ina diakdiak ina NUG nuai a om PDF te na teng ina. Ahi zong ina, KIA te i makaihna zong tampi tak kihel in cin. Ahi zong ina, hih NUG khut nuai a om PDF te i makaihna hi in cin. Tua ciang a KIA te tawh kipawl in, KIA te i huhna om kei le bel baih ken cin maw. In tua Bamauh khua pen ni 6 sung do ina lau hi ci maw. Hih pen lawlaw latlat, lawlaw latlat, hei, news pi hi pen maw. In tua ciang tu laitak pen Bamauh khua ngei teng pen SAC te na bom deih tak khiat in, ahi zong ina, la suak zo maw, tu dong ciang la suak zo. In tua ciang a tua ngei teng pen hih lai ah, hih lai zong ka Facebook sung zong ka suahsak in maw, in man teng zong ka suahsak in a. Tua ciang a tua lai, tua ngei teng pen Shan Amyotha Tatmadaw ci SNA te i busahna hi in a. SNA te pen amau tua Pyusawhti dan pian ma, Pyithusit dan khat a hih SAC te na koih hi in a. In Min Aung Hlaing te na koih hi in a. I tuate i a gam, a khuapi ahi ve. In tua pen a teng uh hi in a. In tua khat om, tua ciang ina, hih pen NUG MOD maw. In NUG nuai a Kakuei Wungyi Thana ina Taiwan a teng ung cia a genkhiatna hi maw. In tua khat om. Tua ciang ina ka suahsak khat pen bang hiam cih leh CDF Dai ci ina, hih Tawngpai lam a CDF Dai hi ina, Dai pen ama minam khat hi ina. Kanpetlet ne sungah pawlkhat om, Mindat ne sungah pawlkhat om, tua ciang ina Paletwa ne sungah om maw, Dai Lumyo a cihte pen. In tuate pen amau CDF a tuama a na om uh hi na. Chin ni nong sung zong kihel lo, CC sung zong kihel lo maw. In ahi zongin hih lai-a amau a gelh dan a pen kum 4 cing ta ung in cin a, kum 4 cinna, Tedim Thupian Chet a bawlna pen CDF Dawi a kipatkhiat nadingin a, CDF Mindat te na training pia uh hi na, lungdam mahmah ung ci maw. Tua lungdamna genkhia. Tua ciang a nihna ah, training le thauvui thautang le sanajik khang hong pia pen AA te hi. Maw, AA te nasia takin panpih ahih manin a, AA te tung lungdam ung ci maw. En tua pen kum 4 cinna a amau i genkhiatna en hih pen tua news a ka suahsak khat maw. En tua ciang Kawlgam thu hih lai-a ka suahsak, nangmah khuapi sung hi na, tua zato mai lian ah guampi suak mai lai-ah en, kicim in a guampi suak in tua khat, tua news khat om maw. En tua khat om, tua ciang Chin Pi Ne lam news hong pai to leng maw. Chin State News ah bang teng om hiam cih khuh leh to lai leng. Thantlang khua pen a kihaltum zawh kum bangzah pha ta hia? Hih lai-ah maw, hih lai news ah kum 4 pha ta hi ci maw. En kum 4 pha ta maw, Thantlang khua kihaltum zawh kum 4 pha ta hi na. En tua sungin a ci maw, en galtai hi ta leh, tua lai-a kidona pana a si pen, Thantlang khuate a si pen tun mi 200 bang si ta ci maw, kei kum 2 sung maw. En a ciah nai, a ciah zo nai lo a, tua lai-ah a awkcip maw. En Thantlang khua kihal zawh, tua Thantlang khuanu khuapate maw a omna ci ni na. En pawlkhat Kawlgam sunga a om hi ta leh, tua pana a taite suak a diak diak maw. En mi 200 bang hong nusia ta hi ci maw. En tua khat om, tua news khat om. Tua ciangin a, Kawlpi, Kalaymyo ne a om Ciantayo a cih pen SAC te na lakik in nungsung teng tua CNA, CC te khutnuai a om CDF KKG a cihte le CNA te na a na lak uh hi na, a teng uh hi na tua pen February kha maw, tu kha, tukum February kha a teng uh hi na. Tua Cianta khua cih pen hih Kangaw lam tawh zong kinai mahmah ci maw. En SAC te na mi 350 bang tawh kuan maw. Kuan in a, ni thum ni li sung deihtak a a do tak ciang a, hih KKG, CDF KKG te khut sung pan a lakik uh hi ci maw. Hih pen nungkum February kha hih tua Cianta khua a teng uh maw. En tua khat om. En tua ciangin a, tu laitak SAC te na amau yuikaupuai ding kitahlah kei ve na. En tua ciang a tun hih Chin Pi Tin Congress ten zong amau Chin Pi Ne mun khempeuh ah ka na piai ding uh ci maw. Chin Pi Ne Tawngpai khuali ah pen kipiai thei lo ding. En a dang hih Myopai teng piai sawm uh in a. En tun hih Myopai sung tungah bang teng om hiam cih leh, Thantlang, Hakha, Tedim, Tonzang maw. En tua li ah yuikaupuai bawl sawm uh hi ci maw. En tua lai zong tun hih Chin Pi Tin Congress a cih, tua te na piai sawm uh hi ci maw. En tua ciang hih lai bel thu tampi tak dotna om maw. En Tedim le Khalkha bel SAC te khut sungah om lai ci ni na. Ahi zong a, Falam pen Chin i note khuasung pana CC, hi CNA tena ana lak sawn uh cina, a teng sawn uh. Tua ciang Tonzang zong pen CC te khut nuai a om in, hite ngel ah bang cih bawl ding cih pen question pi om maw. In, Chin pyine sung bel hamsa veve in teh kici maw. In bang hiam cih leh, Khalkha na leng zong tun CDF Hakha tena, nana bawl peuhmah kei un, nana hlohsia kei un. Tua ciangin ah, hi kusale lawngten zong meng suai dah un cia tun a kigen maw. In, tua ciang ahi zongin ah hi Chin Pyithit Congress ten bel ko mun Chin pyine myopai khuali a bawl nung ci-in ah tua gen khia maw. In, tua bel news a om dan hi na. Tua ciang ei lam pan hi Zomi Amyotha Party cih ZNP in zong, kusale min teng bel ka puak khin uh hi ci maw. In tua ciangin ah hi mesanda kawikawi tengah piai ding cih bel gen khe nai lo maw, tua pen Chin World te suahsak hi ahi pen maw. In tua khat om tu laitak SAC te, Zuikawpawi ah kihel dinga a hanciam pawlkhat i news hi maw. In tua khat. Tua ciangin ah hi CDF Hakha lamte i news hi na, hi Hakha myone peuhmah pen, singkhawng a phuk, tua ciangin ah singkhawng a nawn a om a leh, amau i thokhan sa lo ah kuaman sing phuk thei lo ding, sing nawn thei lo ding hi ci maw. In tua khat om. In tua ciang hi Kawlpi tadin hi na, hi Kawlpi myone khat ah ci maw. In SAC te le hi Meitei te kipawl uh hi na, PDF te a do hi na, tua pen PDF te na drone tawh kap uh hi na, Meitei te honpi khat si hi ci maw. Tua news khat om. Dena Cianta khua bel ke CDF KKG te na, a diakdiak a thau i thautang kicing kei ung ci maw, tua hangin a ka noso uh hi ci. Tua khat om maw. Tua ciang tu laitak pen Kawlpi ah ci maw, ni 10 sung, phone lai om lo, internet lai om lo ci maw ke. A sia tuai piat lian maw. In a gen uh tak ciang dena Cianta khua khawng a maw, bulu nuam ahih cianga tua hanga sia tuai a piat ai tam kici maw. In tua cianga Kawlpi ah tu laitak ni 10 sung pen internet zong kingah lo, phone zong kingah lo maw. In tua khat news om ei. Tua khat maw. Tua ciangin ah, hi news pen hi Mizoram khua lam hi na, Cianfai khua ah, galtai ei Kawlgam mi khat ci ni na, tua khat tua pa pen, zu khamkham ahih cianga Kawlgam lam, YMA te na hawlkhia uh hi ci maw, tua news khat om. Ciang hi bel gen khin hangin ah, CDF dai zong gen. Ciangin ah, Mindat khua pen SAC te na tua nunung pen ah September kha 22 ni na bom khia uh hi na, tua lai ah inn sagih kisia hi ci maw. In a si liam bel om kei ci. Mi um lo na teng khia lo dia maw. In tua ciang Matupi pen a tamzaw, Chin i nongte na a let zawh tak cianga tun Matupi khua pen a tamzaw mipi teng ciah ta uh hi ci maw. Oh, tua hi bel good news pi khat hi. Mipi teng ciah ta maw. In tua ciangin ah, hi pen SAC te i suahsak hi na, SAC te i suah, dena Zuikawpawi mai zel van cin. Zuikawpawi a tun a piai ding, Shauhlua tin, Hlutdaw a mat ding a sut, kusale long ding a ten pen 5000 bang om hi ci maw. Tua lak pana a tam pen, Cian Khai Yi te pen 1000 val hi ci. Tua pen late i a mo, gambup ah a piai ding maw. En tua khat om. Tua news maw. Tua ciang a dang, Kawlgam news a paito lai leng. Dena Banmauk khua i cih pen hih lai-ah en leng maw. En hih Banmauk khua pen lai pan nong hoihtak kimu in cin he. Kimu zo in cin maw. Myitkyina tawh zong kigamla lo maw. Tua ciang hih Indaw, Indaw i cih pen tu laitak PDF hi mipi khut sunga tung hi maw. Mipi galkapte khut sung hi na. Katha zong bel a tungsa hi na, yang SAC te na la kik in. Hih Kawlin, Thicha in cihte pawl maw. En. Hih ngei tenga a om bel ama tua PDF le KIA te i a laksa gam khuateng hi na, tua Banmauk khua i cih pen maw. In tua hanga zong hih Mawlu cihte pawl mah tua NUG PDF te i lak maw. Hih Monin lam ciang bel SAC te om lai maw. In tua ciang hih Banmauk khua pen Indaw pana gamla lo maw, Kawlin pana zong gamla lo, Thicha pana gamla lo ina. Hih ngei teng pen NUG te le KIA te i a losiana maw. Tua khat om. Tua ciang Kyaukme pen, Kyaukme zong pen amah tu laitak lauhuai veve maw, Kyaukme. In Kyaukme pen TNLA te tengna hi na, TNLA te control na hi na. Nunga Nawngchu ke zawh tak ciang a tun Kyaukme ah pen bel SAC te na do phei kik uh hi na. Kyaukme pana tai 10 a kigamlatna SAC te tung ta hi ci maw, tua ciang tua lai TNLA te tawh nasia takin na kido uh hi ci maw. Tua khat om. Tua ciang Kyaukme pen tu dong ciang zo zo mahmah lo, tu dong ciang phauh zo ngiat lo ei ciang a, tua lai-a a makaipipa Dutiya Bogyoke Naing Naing Su a cih pen a nasepna pana paikhiasak uh hi ci maw. Lawmten Kyaukme pen lak sawm in ahi zongin a om mawh bang lo maw. TNLA te zong na hat mahmah ei ciang a. Tua ciang hih man pen tua Bangkok maw, hih Bangkok, Bangkok khualai zanga om a kisiatna maw, dena lei a kicipna maw, en tua khat om. In hih pen amah zato mai lian ci maw, in zato mai lian ah hih banga kia in tua cianga tun hih ngei tenga inn bangte pen bel a maw, lauhuai mahmah hi kici maw. Tua khat om, tua Bangkok a thupiang. Tua cianga KIA te i sakhan tamaha tittit maw, tamaha 11 sakhanpi pen SAC te na vanleng tawh kap uh in bom khia uh in a, tu dong ciang a si pen 17 pha ta hi ci maw. In tampi tak liam hi ci maw, hih pen KIA tamaha 11 tasakhan teng pen SAC te na bom khiat maw. Mipi le tua lai-a om teng 17 si maw. Tua ciangin a hih pen a hatah mahmah khat bang hiam cih leh SAC te na KNU ukatha pa pen bel zuikapoi upadi tawh thu bawl hi ci. Pawlkhat ten bel nanga bawl le tua KNU te i thana cho ah va koih phei ve ua kici maw, kiciam nuih. In KNU te bek hi lo tua pawlkhat CNF cihte pawl le tua ciang tua KIO makai cihte pawl khong maw. In tua makaite khong zong zuikapoi upadi tawh thu bawl uh. In hih pen a hatah mahmah khat maw. In a man zo ding lai lo in a thu bawl cihte pawl hi na. Tua ciang KNU ukatha pa zong thu bawl uh hi ci maw. Tua khat om. Tua ciang tu laitak pen tua Kachin gam sunga om KIA te i a laksak khua teng pen tun SAC ten le a mo Pyithusit te. In tua lai-a Kachin Pyithusit pawlkhat om in a SAC tawh a kipawl a KIA te dodo maw. In tua te na tua Lanle khua a cih in tua a do laitak uh hi na. Tua a dona pen tua Pyithusit te bang pen muisewa maw, in khamte guih theih pia in a WYC pia khong pia maw, in CHC pia in a tua dosak uh hi ci. In tua lai-a tua dana a nete pen KIA te le mipi galkap ten man uh in a thu sit uh maw. In tua pen video khahkhia in. Tua ciangah SAC te na hi mipi galkapte le minam galkapte a dosak tak ding ciang cianga a galkapte pen muiseiwa kham theih guih theih seihcuah si pia masa uh hi ci tua pen maw. En tu laitak bel KIA te i gamteng amau lak sawm maw. En tua lai a si tam cita tam ena nau nau so kik ci kiza maw tua. Tua ciang ena Thilin pen bel amah hi Thilin i cih pen Thilin Kangaw i cihte pen amah a niami sung tua Chin Pyine tawh nesat hi in maw. Tua lai-ah in tua lai-ah om Pakapha i cih tua khua a ukte pen amau zong khen nih kisuah dan hi tua maw. Khen nih kisuah dan hi tua khen ah Yaw a dekdek tua lai bel maw Yaw ka koi i tat YDF te sumu nem i hi na. In tua lai-a Pakapha zong khop phoih nih phoih nih a phau hei na tua teng pen tun phoih khat a kigawm maw. In tua ciangah tua Thilin khua pen mipi galkapte khut sung tung hi cia kigen thei hi ci maw. Tua khat om tua ciangah tu laitak pen SAC te na tua Rohingya te pawlkhat nana holh tuah ina thau i thau tang pia in tintan pia ina eite dosak kik hi ci maw. Tua ciang gamgi tengah tua ARSA i ci maw. In tua i Rohingya thautawi te pen tun pawlkhat pen tun thau i thau tang pia i cianga tua ngei tengah tangsak e cianga nungin zong mipite pawlkhat kap lum in tua cianga mipite pawlkhat inn khawng hal maw. In tua cianga eite na tun thusuahna nei ina nesat dita gamgi tengah tun deihtakina kikembit ding maw, lungsung i kila ding, security kila ding hi ci na tangko khia uh hi ci maw. In i Rohingya thautawi pawlkhat pen nawngkai mahmah maw, SAC te na holh tuah ina eite dosak kik uh hi ci maw. Tua ciangin a dena Banmauk khua maw, Banmauk khua pen hi NUG PDF te le KIA te dekdek bel NUG PDF te i lak ina gen Tua khat om. Tua ciang dena Lanle khua i cih maw in KIA te i khua khat Pyithu Sit te le SAC te i a dona pen SAC te le Pyithu Sit a sin taknak tam mahmah hi ci maw. Tua ciang Lanle dita dena na khat KIA te na SAC te na KIA te i sakhan pawlkhat teng uh in tua ciang a tun a nung pen a KIA te na tua sakhan teng teng leuleu ung ci maw. Ini pen Lanle dita a thupiang hi dena teng maw. In i gen tua ciang ina KNU lam hi na tua ciang tun tu laitak bel tua Myawaddy Asia lampi teng pen SAC te na maw control zawh nading hanciam uh ina. Tua nga zong KNU te tawh nasiatak a kido in Likawhkaw a cih pen KNU te i khut sungah a om hi in. In tua pen hi Myawaddy tawh kigamla lo maw. In tua pen tun a ngah kik nading cina SAC te na deihtaka do uh ina sitcawng a thu hang ina ci maw. In tama nih nih tama nga nga te kuan ina pai hang ina SAC te a si tam lo maw i ciang ina nungkin kik uh hi ci maw. Nungkin kik uh hi ci. Kawngkre cia in sei ci tua Lancawng teng tua Asia lan teng pen amau thengchok nading hanciam uh hi ci maw. En ai zong ina SAC te pen a si tam lo mahmah i man ina nungkin kik uh hi ci. Tua pen KNU te le Likawhkaw sakhan le Likawhkaw khua taihpuai maw, tua nunung pen a taihpuai tua ci ni hi. Tua ciang Zangkong ah ci maw hi a thechok seiyong ah order om lo i ciang ina a thechok seiyong pawlkhat kikhak ahih man ina tua lai-ah a sem nasemte pen cimawh mahmah uh hi ci maw. In a diakdiak in ah a thechok seyong pen tuni US te khong zong pana order hon pia khat pai maw. In ahi zongin ah hi US lam khong pana amau tun tua i siah maw, in tariff pen 44% bang kahsak cih dan hi in ah. In tua khong tawh Sente i company zong tam ahih ciang hi US ten mah tua a thei ngingau hi in tua hang a zong hon pia khat a kahsak suak ven cin. In tua hang a hi a thechok seyong pawlkhat ah order om nawn lo ci ve. Order om nawn lo ci ciang a tua a seyong teng pen a khak loh phamawh. Tua a khak tak ciang a tua lai a sem nasemte maw, mipite nasemte pen genthiak sa mahmah uh hi ci maw. Hi pen Yangon a thechok seyong i tulaitak le siah chin i vai kigenna hi maw. Lungdam ei, ka news kua kong na khat pel tu hi teng hian cin maw. Kimte Khai, lungdam ei ci. Lian Thang, En Nu, Siamung, lungdam ei ci. Dal Cin, hello. Pa Hau Thang, hello. Ei, Sia Thang, lungdam ei. Ngai Khek Pa, Cing San Hau le Lun, hello ci. Anyone. Ai, Zo Thang Pa, Dawh Mul, ngak lang ei Siamung ci. Suan Pu Pa, hello Siamung. Pau Khual, Momno News, welcome back. I pu, i Facebook pupu in bel ang khaksak diktak in ah. Tun ka Facebook, tua ka Facebook profile bang tu dong ciang ngah kik nai lo maw. In ang kiheksak in tua pana ang kikhaksak suak in maw, kei pen maw. Piangpi Nu, hello Siamung ci. Sia Zan Lian, damdam maw. Gen ziahziah o ci Momno pu. Lian Nang, Siamung, thu pawlkhat lungdam ei ci. Cing Khan Pau, lungdam ei, thupi ei ci. Mang Niang, lungdam ei Siamung. Cin Ngaih, Dawh Mul, ngan a ngai ngei Pa Mung ci. Khupi Muan Thang Pa, YouTube pan lai kha lo maw ci. YouTube pen lai lian kha keng a, nai zong in ah hi ka man lo ciang a koih ing maw. Koih ing in ah. Tua ciang a hi ka man lo tak ciang na check le uh cin YouTube tungah zong kingai thei maw. Tua ka thugen teng. In lai lian ka kha lo hang in ah video in kha pah ing maw, ka man ciang. Paul Pau Cin, thupi lua ci, sia Deih Mung. Mi zah aircon tawh hi mawk ai ve maw, mi 1000, 70,000 pan 100,000 kikal ci. Yan tua Mister Charlie Memorial Service a maw. Simon Lianpi Nu, en, memorial service khong a bel mi a tam pen pawl hi inteh. Tua dah US tamai a om ngei lo maw. Tua ciang a praise and worship bawl mahmah zong thangah huai a maw. Thupi ka sak mahmah hi ci Khai Bawi. Sawm Pau, lungdam ei ci. Harvest Khai, oh, Sia Suan Go Khai. Lungdam ei, na sia lua. Cin Mang ci maw. Charlie Thu Za Kim hangin lungdam ei ci, Don Don. Thupi lua ci Siamung. Joseph Dong, Vung Lian, Pa Mang maw. Pau Mung Thang. Pawlkhat a gen nuam lo. Hih Kawl media te khong gen nuam kei e maw. Bang hiam cih leh Kawl media te pen amah liberal Democrat lam tam ahih ciang a, tua hang a Kawl media khong suaksak khol lo ding ahi ve. Hi vai maw. En amah, hih Charlie, Mister Charlie, Charlie Kirk pen amah Republican bek tham lo, Pasian thu um in conservative mahmah suak pen maw. En tua hang a amau Liberal lamte le Democrat lamte mah suaksak lo ding ahi ve. Tua khat om maw. Nem Cing. A bei wa le sia kham khan tham. Tang Mung Pi, Sia Mung lungdam ei ci. Pu Kim a, Sia Mung na Facebook khat pen tawh block nai. Tu laitak bel Dalthangpa cih khat zang ing maw. A yang tua zong hua ka ngah mateng bel tua pen communication lian bek a zang in ah lai pen tam post ngam lo maw. En bang hiam cih leh hua pen a phel ten kaih ciang a cih dan hi. En tua ciang a tu laitak bel pawlkhat ten ah message kha ka na Sia Mung kei block na hiam? Na Facebook mu nawn kei veng a ciang gen pawlkhat om in. Block hi peuhmah lo, ka Facebook na ke tu laitak kiphiatsak hi. Tua ciang a ka message zong mu nawn lo ding, ka Facebook tua ka mengpi pen mu nawn lo ding maw. En ka ngah kik nading in ah thungetna hong helsak ciat le uh cin maw, lungdam ei. En tua ciang in ah hih ka man zawh ciang a den a YouTube ah bel ken lai a kha lo maw. En hih ka man zawh ciang a video pen na na ten kik in ah. Tua ciang ka Facebook sungah ka ten teng zong YouTube sungah na ten ing maw. En tua ciang a tu sung teng bang hih Mister Charlie i video teng bang tam ten zawzen in. En zong sukha i cia maw. En sukha in hon pekhat ka na ten hi na. Zong thupi sa e maw. Thupi sa ama a thugente le ama sepkhiatna teng zong thupi sa. En kei bang bel ka lungsim sukha mahmah e maw. En a zi thugen bang thupi sa en tua ciang ka khah lo khat zong bel pasalte na zite bangci na khat ding, bangci muh ding, en i zite pen i sila hi lo hi maw, i nasem zong hi lo hi maw. Ahi zongin ah i zi cihte pen panpih, ngin kang panpih, helper ci maw hi. Tua ciang a zite it inla makaih siam in, tate it unla, it inla makaih siam in ci maw, tua a thugenna. En thupi sa mahmah e, ken i a zi bang maw hi Erica i thugente cihte pawl hi na. Tua ciang tu laitak bel nung sung teng ka Facebook bang bel tua Charlie i thu teng deihtak a ka gelh le ka post hi na. Tua ciang ka Facebook sungah zong na na pai zel le uh cin maw tua lai ah. Hon pi khat na na khah ing cih tua khan gen ing in ah. En tua ciang breaking news a om a leh dena Charlie a thatlumpa te pawl maw. En bang ciang tung hiam cihte pawl khong le i Kawlgam thu cihte pawl khong maw. En breaking news om a leh tua na khah ning in ah tua lai ah. Follow a bawl nai lo ciang na bawl ngaingai le uh cin tua hi leh no US news hi ta leh leitung a maw thupiang pen tua pan a za ding maw. En tua ciang Momno in dena ka cih dan Momno news in ah khentuam paihtuam guptuam nei lo. En a vekpi a, en a Zomi sungah maw a vekpi a tantu zitu maw, en thuman kigenkhia, en kigenkhia ciatciat hi lel maw, en pawlkhatte a hoih lohna zong kigenkhia, pawlkhat in ah gensia teh cia, pawlkhat zong unfollow na leng om cihte pawl zong Momno news in ah, en ei a dikdek in ah ei Zomi sungah khentuam paihtuam group tuam paihtuam nei lo maw. En vekpi tantu zitu a kisetsan thuman kigenkhia. En tua ciangin ah thuman na zak nop vua, thuman na sim nop vua leh Momno news ah pai le uh cin maw. En tua lai ah thu tuamtuam kiza ding hi cih mateng genkhia nuam ing ei, lungdam ei. Hih ka man ciang zong YouTube ah thang pia le uh cin. Tua ciangin ah Momno news pen breaking news a om a leh a cia iat ah ang suaksak ning in ah tua lo bel mai Wednesday ciang kimu ni cih mateng tua khan gen nuam ing. Kei min Thomas Awn Sian Mung hi. Washington DC panin ah Momno news ang khah hi ing. A za ngai khempeuh Pasian thupha pia ta hen. Amen.